Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat YouTube, selamat datang di channel Sehat Alami. Semoga Anda semua sehat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan kali ini, saya akan memberikan tips atau cara bagaimana mengatasi batuk agar bisa cepat sembuh dengan cepat menggunakan bahan alami. Dan insya Allah cara ini aman dan juga tanpa efek samping. Tapi sebelum kita lanjut videonya, jangan lupa untuk terus dukung channel ini dengan cara klik tombol subscribe yang ada di bawah video ini. Dan juga jangan lupa untuk klik like dan share video ini ke teman-teman Anda agar video ini bisa bermanfaat bagi teman-teman Anda yang sedang membutuhkan. Untuk bahan-bahannya, Anda cukup menyiapkan 1 siung bawang putih, kupas terlebih dahulu bawang ini sampai bersih. Kulum bawang putih ini di mulut Anda sembari digigit secara perlahan, minimal kurang lebih 1 jam. Setelah tercium baunya, telan bawang putih ini secara perlahan-lahan. Lakukan cara ini minimal 2 kali dalam sehari. Lakukan secara rutin. Jika Anda rutin melakukannya, insya Allah rasa gatal di tenggorokan akan berkurang dan batuk Anda juga akan menghilang dengan cepat. Bawang putih bersifat hangat dan juga pedas. Sangat ampuh dalam mengatasi batuk yang disertai rasa gatal di tenggorokan. Bawang putih juga mampu memulihkan seseorang dari batuk dan juga infeksi tenggorokan hanya dalam beberapa menit. Lebih cepat penyembuhannya dari vitamin C dan juga penyembuhannya lebih permanen. Apabila Anda sekarang sedang mengalami batuk, Anda bisa menggunakan cara ini di rumah. Caranya juga gampang dan bahannya pun juga sangat mudah untuk didapatkan. Demikian video saya kali ini, semoga informasi di video ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.